Kardom aphrangsi North East Today News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir paniklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arju pon-ik tha. Langpher BJP Mandal Committee atum ahin pen Bakalia Municipal Board ADHOC Committee atum aphan karcho pon. Lasonsi Karbi Anglong District Constituency of Town Committee Rule 1954, Regulation Number 18 lapen Chapter 2, Clauses 1 lapen 2 aron ateng pen election pavepin pen Town Committee lapen Municipal Board along Chairman, Vice Chairman lapen Ward Commissioner atum aphan arpu pen jutdet aphi puthot election pado longle aphrang sai paklem thuji aphan pu matha ponsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum angbong chingvai chingsai ponsi ADHOC Committee seng pon. Lapen Karbi Anglong angkang Town Committee lapen Municipal Board kedo-an along sitame bangphu ingvai ponsi seme kedeng mate oath taking ceremony sitame KPH Taralangso along paman pon. Lapen det aphi niphai nerkep Aru chiklo 2025 arni lakha 11 Langpher MAC constituency angkang along Vothung Aji Municipal Board along Chairman, Vice Chairman lapen Ward Commissioner atum aphan Langpher Mandal Committee pen paterpi ponsi KAAC EM akehai Madhuram Lekthe lapen Langpher BJP Mandal Committee President Mahendra Lekthe, Langpher VDC Chairman Dorsing Rongpi pen chenglok Langpher BJP klembangphu bangphi anparta Langpher arat atum chetongdunsi Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen alangli ari sangho atum aphan karcho ajaimek tengpon. Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron sitame kedamtang apor ahut Langpher arat aphan keklem kedam amo kachepachun longle kedo-an ason tame alangli prapjin pen sai angdeng dengponsi un-an ke pachunponlo pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lapen kechengsi netum choruvek nangji Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang Sir alangli idu ladak nelitum Langpher arlo Bokolia Municipal Board, labangso Bokolia Municipal Board aphan kepachari ponji aphan puthot ad hoc committee pangdak pon pen, kedamtang nini arni, nini aphrang lo Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen alanglitum aphan semi padeng pon, semi padeng pondet pen nelitum Langpher arat alanglitum aphan kangthum karnilo lapen ke karcho amei nelitum Bharatiya Janata Party asai hem along bipon-iklo lapen ke haladak nelitum Bharatiya Janata Party karjokorta atum do-an alanglitum aphan hirjume padi aphan lapen ke karcho pon asai dengponlo. Laso asai dengdet pen nelitum puthot alanglitum aphan amethang asai hem mate office along nelitum office pen dak-an keng pen bangsi alanglitum aphan dangthondunlo lapen ke alanglitum aphan methang methang hoi pachini ponlo. Lasi ne arongpiklo, je nelitum Langpher along sitame kaprek kaprek ahomosti ason akhangsi nelitum Langpher along ta ansose kepachingthur ponji aphan nelitum puthot Municipal Board ad hoc committee pangdak pon pen nelitum klem pon longpo lapen ke lang Duarbagori Press Club atum pen paterpi ponsi Deithor Municipal Board lapen Semson Sing Ingti Memorial Park along kepangthir cleanliness drive asai kedengpon. Aru niphai throksi 2025 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Duarbagori Press Club atum pen paterpi ponsi Deithor Main Town lapen Semson Sing Ingti Memorial Park along kepangthir cleanliness drive asai kedengpon. Pirthe monit atum kedo ahem pen chenglok hithi borwa along an tame pangthir ponverlo pulote monit atum a-ok apran sitame mesenpo. Lapen oxygen sitame mesenpo. Anlote keso ke-un-e penta cherai komponpo. Lasonsi political leader atum pen chenglok kaprek kaprek hamphang asong atum ta hithi borwa along pen an kepangthir asai dengponlo. Lasonsi Duarbagori Press Club President Rajen Teron, General Secretary Rangsina Bey, Financial Secretary Robinson Killing atum chingvaiponsi cleanliness drive asai dengpon nangpu chingvaiponsi Deithor Main Town lapen Semsonsing Ingti Memorial Park along cleanliness drive asai dengponlo. Labangso cleanliness drive asai kedengpon along kachetongdun lake Duarbagori Press Club President Rajan Teron, General Secretary Rangsina Bey, Financial Secretary Robinson Killing, Office Secretary Risan Ingti, Sport and Culture Secretary Ruvelson Rongpi, Kaziranga in-charge Thomson Terang, Assistant Office Secretary Edwardson Kro pen chenglok Duarbagori Press Club klembangphu atum chetongsi cleanliness drive asai kedengpon. Lapen labangso cleanliness drive asai kedengpon along ning keme pen kacherapdun lake Duarbagori BJP Mandal President Amaron Terang, Social Worker Ajoy Rongpi, Deithor BJP Local Committee President Rajiv Singnar pen chenglok Deithor area along leader atum cherapdun rinti. Lasi ladak Deithor anchot le lason cleanliness drive asai kedengponji kali. Kohora Kajir Ronghangpi Memorial Park lapen Dolamara Main Town along anta lason cleanliness drive asai dengponji lang. Lasi ili isi awareness program asonsi nelitum Duarbagori Press Club abithung atum ta mathaponlo. Dolamara pen Avinash Tokbi report, North East Today News. To, pini nelitum ladak Duarbagori Press Club pen, je dak Deithor Municipal Board angkang along, dak town along nelitum Duarbagori Press Club pen cleanliness padoponlo. Lasi dak nelitum kepadopon nangkok alamthe abangke lahenlo, dak Deithor angkang along, mate dak Deithor Municipal Board along, penang an adim along je kangthirthe ason dokoklo. Lasi halaso adim along je nelitum Press Club pen isi Sapha Abhiyan mate nelitum dak cleanliness asai abang nelitum chingki chingvai si nelitum abang dengponlo. Laso along pen nelitum hala Semsonsing Ingti Park along sitame hadak ta nelitum pangthirponlo. Laso pangthirpon pen nelitum hadak keter ke-er ta penang an do. Laso along pen nelitum me sitame nelitum kaiponlo lapen do-an bap pen danglok angton nelitum hadak kepangthir asai klemponlo. Lason athaksi non nangkeleji niphai 14 arni abangke nelitum hadak Kohora hala Kajir Ronghangpi Park along si nelitum hadak pangthirponpo. Haladak kepangthir det pen lo pute nelitum Dolamara Municipal Board angkang along sitame hadak bojar along sitame nelitum pangthir damji. Lason athaksi nelitum Press Club pen sitame lasonsi angdeng angdeng nelitum abangke keklemji aphansi nelitum chingki chingvai pen nelitum pini pen abangke first step mate nelitum la 2025 aningkan abangke la nelitum Sapha Abhiyan mate la nelitum kepangthir asai abangke keklem kechengsi la. Phongni apharman Den Arong Town Committee karjap ponthu. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang kedo-an Municipal Board lapen Town Committee along kimi ADHOC Committee KAAC pen pangni ponsi seme padeng ponlo. Lasonsi Dengaon Town Committee pen sitame seme dengdet pen kechengsi arni Chairman lapen Vice Chairman anparta Ward Commissioner atum amena asaihem an pale pon pen aron atang ateng pen ingni pon tanglo. Dengaon Town Committee kedamtang ningkan 2022 Paipai achiklo niphai 15 arni pen Dengaon Town Committee nangman ponsi non puthot phongni apharman Dengaon Town Committee arjap pon tanglo. Halapu non hejong keman ponthu Dengaon Town Committee Chairman Pradip Ingti lapen Vice Chairman Joysing Kro anparta Ward Commissioner atum KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Ritesh Enghi anparta EM Lunsing Teron atum aphan sitame kachoro pajir pon. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. Pini birta kelang si ington pon-ikoklo, dome thakme, kardom.